ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯌꯨꯅꯤꯁꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯥꯝ꯫ ꯃꯜꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯁꯈꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯂꯣꯏꯕꯤ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯁꯈꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ, ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣꯗ? ꯑꯁꯨꯝꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ." ꯁꯈꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯈꯪꯁꯣꯛ ꯁꯣꯛꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯡ ꯈꯨꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯏꯅꯦꯗꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ, ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅꯅꯦ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒꯦꯕ꯫ ꯁꯈꯤꯅ ꯐꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯊꯩꯔꯛꯄ ꯊꯥꯖ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯈꯨꯟꯈꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯅ ꯈꯨꯟꯌꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ 5 ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯐꯩꯕꯥꯛ ꯐꯩꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩ, ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯐꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯁꯪꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯞꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯕꯨ꯫ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯉꯥꯜꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯕꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯡꯒꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯎꯖꯥꯎ 2-3ꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ꯫ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ 3-4 ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯩ, ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯇꯣꯝ ꯏꯊꯟꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯁꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣꯏꯗ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ
mahaki thamoida akiba phauriba asidi kanagumbi nupi ama oiramba tarabaso soidana maki phawgani mathamoi ado tanikna ujau parengna hauriba mapa adubu lanthoknabadi haiduna makhong ado thangduna chatpa hawi somdana ujau makha aduda leiriba hidak ngauruba nupasing aduna lambida mainam paiduna lakliba nupi adubu urami makhoi masel langbadu sab lepkhirami aduda lakliba nupi aduda oina munni yengduna leirami makhoi nupa amana asamna hedi nupi ni ne maside hoini ida nungdang asida nupi ni ne makhoi ge maraktaki nupa ama fuk hawat khirami aduga nupi adugi manakta changsin khirami Takhelle mathamoi ado pakhatpana yadri nupa aduna changsilakpa aduda lambegi yet thangba nakan adomda makhongdo khongnei thuna khara thuna thangduna chitpa hawi maduda nupa aduna makhut anindo fatting thoktuna hairei gaikho mukta Takhelle nupa aduna mahaki lambi mamang ajuda makhuto tingthoktuna lepkiba aduna makhata na chatpa ngamdri ukha aduda famduna leihoriba nupa ahum aduso hawgatuna changsilak lambi Takhelle pakhatpana loikri mahakna khalli solebi nupi zaibo makhoina khudum jankrabadi kamdogani aigi mapo asibo China amaga loinana adom akhingba taradra makhoi sing asigi makhuttagi ai karamna nanthokduna chenkigani makhona pairiba mainam ado masa pumba akibana yomduna tharak tharak ni e mahaki matau adubu nupa amana uraduna hairei makhut kaise thak thak ni inese nangi je akhoi bu kiribro kiganoda nate nangbo akhoi se amta masa khangdrabarane Takhelle kare sukhomdana dominale nupa amana mu hairei nangbu Takhelle natro khonjai rongi ine saki gi machanupi da manida nang Takhelle ni nupa amana amo masi Takhelle ni nakhoina mahakpu masak khangdrabaso aina di yamna munna masak khangi Takhelle se khul asida khwaidagi masak phajabi nupi ni mahaki phajaba asidani aina pungau ngauri basi tumina leiramba nupa amana amo nangdi ngaujaba khaktani dana aidine Takhelle bu aigi thamoi sine nungshiribani sakhenbi amage saktambu uba fanglabadi haiduna numit khudingi khoi yunggi thongal mapa adudane hangat handa chatlibani ha nungdi nungshiraga phongthokpa ngamdraduna leirakpani ngasidi phana dum phare lai mahaknane aibu chanbiri asi haiduna Takhelle gi manak nakna khongka ani hom thangjilai Takhelle leplam makhongfam ado maningda khongfam ahumlak mariak handoi nupa aduna amo kaidore aina changsilaga nangna amu handoknibade ai sanawni sanaw aibu masak khangdrabro nangba mafam asida leiriba nupa marising asige manungna sanaw amadi toyai su yauri Takhelle na makol ado nikna haije ibongse nasalaibo mukta nungsibiyo ahigi amata ngairabi lairabi imado masaka nangamdaduna lehoi imabu na yengminaba mi ko bu chachabani ai lambi asibo amukta thadokpi ibongse Takhelle lairaba mahaki punsina phanayamna chada thaktaba tarabasu kanagoma misak amatada maha makok nonduna haijadriba misak amani adubu ngasidi matang asida yeknabadaso haijaba tari sanawna ima sakido yamna kanana duna lehore haiba adu ngasaina engonda haiba yadro mahakpu nangtagi imaro aigishu imani layengna ba mi koba chatlibani haiba nakanda lepliba mahaki matawsing adubu yengduna amu hairei itawsing aikoi Takhelle hoigi mamado yamna kana nahawe hairi ai amukta mahakane chatmina rokhige numidang amamba asidane mahak matanda thadokhiba nungaitre nakhoi ngahakta ukha asida pothabiramo mamai amu onsilai aduga makhot yetuna sakting thokladuna hairei Takhelle nathanda zatpado ai nungaiti aikoi ani puna chase nangbu amuk nayum yongnaba thinbinida Takhelle nupa aduna makhuting thoraklibadu ui lepleba khongfam adudagi khajik lengbaduda nupa sing aduna mahaki mafamda karigumba thawong khara soidana chatharakani haiba mahak khangjai madubu
ꯀꯤꯕꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯍꯟꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯅꯧꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯐꯠ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯅꯧꯅ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ, ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯣꯏ, ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯨꯏꯅꯣ?" ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ, "ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯕꯗꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯑꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦꯅꯦ?" ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯇꯥ ꯁꯥꯅꯧꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤ ꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯣ, ꯑꯍꯨꯕ ꯃꯤꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ, ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯄꯒꯦ? ꯏꯔꯜ ꯏꯊꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯃꯨꯛ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ." ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯁꯥꯅꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯁꯥꯅꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯂꯨꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯨ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ, "ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯈꯣꯡ ꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯂꯦꯞꯇꯕ, ꯑꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯦꯡꯂꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯛꯄ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯥꯂꯤꯅ ꯇꯩꯁꯟꯕꯤꯒꯦ ꯈꯛ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯂꯩꯕꯤꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯡꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ? ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯪꯒꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ, ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯣꯕ꯫ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯇꯥ ꯁꯥꯅꯧ, ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯟ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯣꯡꯊꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯟꯅꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨꯁꯨ ꯈꯟꯕꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ." ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯅꯧꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ, "ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯟꯈꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯈꯪꯒꯅꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ." ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯤꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯖꯦꯡ ꯍꯥꯔꯣ ꯃꯈꯣꯜꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯨꯒꯅꯤ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯅꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯨꯡꯒꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯁꯥꯅꯧꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯅꯧꯅ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤ, "ꯇꯥ ꯁꯥꯅꯧ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯆꯟꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ." ꯁꯥꯅꯧꯅ ꯃꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ?
Nupise ithantana chingba ngamdre. Nakoisu chingbase khara yausilaudana. Nupa ahum adusu Takhelle ge makhut adubu paiduna chinglami. Amamba ukha aduge manak tamna singsanaba hotnarami. Takhelle Phugaina leisa tamduna sachari bi leirang mahaki punsibu khangutakta mangba tarido haina khanjerami. Langda thuraba saji amomna senthokpadi ngamda upaidi leita tathaklaba misna aniduna akoiba marida kuyeng yengduna hingbagi pambai ubra haina yengbagumna thokri. Toyaina Takhelle gi makot adubu kana paiduna singba aduda khongpham sahaudraduna kom amada puthakirami. Maduda Takhelle gi makot adubu khangsing singlami. Takhelle ukha adugi nakanna leiriba achauba nung machin tumba aduda makok ado yesinuna tarami. Makol khonjal amaga loinana leimaida haithakirami. Makok aduda nung machil tumba aduna yesin khibagi I mayam amasu thoklami. Nupa amana madubu uraduna haire. Idaw Takhelle se nungda makok yesin bagi I thokle. Sanauna ha kari haiba I thok haiba. Toyai se hokotuni yengi Takhelle gi makok tagi I mayam ama thoktuna mafam aduda koichai saiduna leiribada uri. Takhelle de makok aduda sabukani yesin kiba aduda wakal tadana lekthakirami. Toyaina haire. Idaw kumdufsige soidana khangnarakpa tari. Takhelle se hatokrasira. Nupa amana maduna chungani. Takhelle na khunja miyamda aikhoina ngasi tawriba thawngsing ase karigomba haidoklabadi aikoi soidana awafamda tagani bai. Sanauna amung haire. Nupi amana mahaki ijabu yamna tha uwangna thambani. Makhoigi masadane yeknaba tingkhang tumbongna thinkiba tarabasu madugi chainaduna kanamta haidoknade. Madom mathandane khangjabani. Takhelle na kanadasu mahaki punsigi amuba wari asibune tamthoi. Toyaina amuksu maduna nangi wakhanidana. Nangnedi Takhelle bunungsiri. Takhelle nabu nang bunungsirabrane. Magi nongdamba haiba nupa aduga makhoi anina nangi namangda lenaba natro. Karigi nangna mahaki khanbigadawribano. Mahapu hatkiba asinane aikhoigi afaba soiduna oigani. Nupasing aduna Takhelle bu hatlasi haina khanduna leiba matam asida awangnonggi lambi aduda nupa amana lauduna chelakibado makhoi marida urami. Menine kamdogani aikoi soiduna khangkiba tari. Mahaki se aikhoibu uba male. Mahakna lauribase aikhoida male. Kamdogsige. Itaw akoi thawai hinaba senkrasi. Takhelle gina mahagi thokpa nupa asinane aikhoibu masak khangkhiba thoklabadi khudong thiragani. Asamna hainaduna makhoi marido maikai amaromda senkhirami. Awanglomdagi nupa ama chensilae leimaida ikhenglakta taduna leiriba nupi adubu mahakna urami. Nupi adubu konuna asamna haire. Takhelle nangna tawriba matoksibu karino. Nupa asi nongdambani. Nongdamba mahaki thamoida Takhelle ge manaktagi khak napthoktuna chatningdi. Numina haitharakpa matam aduda mahak mayumda thunglari. Thabak amagidamak ngantana chatlubani. Phamung aduda ngehak hiptuna wakhalda khalli. Aibu Takhelle ge manakta chatlusirane. Ngarangli gasi numise thaba ama lei. Laroi ge hainadi hairambani. Hoida yak chatlugi. Marks aina laktabada soidana mabukning warangani. Thawaiga haksanga anigana setna khainabada karamnadi nungaigani. Makhoi ani ase phana kuire nungsinaragpa nongdambana lairaba mama macha ani ke damakta phagak phaina leptuna lebani. Nongdambana Takhelle bu yamna nungsi. Mahaki damak pamu bakari sulairamde yumgi tawba yaba thabak kharasu tawrami. Madugi matongna Takhelle ki mayumta chatnanaba amuk semsarami. Matam asidadi numina pungta takri mathanta thoglai aduga mamaido awang onura jatle mabukningda harauba amasu phawi. Uragata lainingba nungsibini. Nongdambana wakalda asamna khalli. Takhelle nangi laikada idom ithanta lai hi chupa khoi mojake ko mapok simagi. Nangi nungsibada ngawraba aigi thamoisina. Aigi miyeng asigi wangmada nangbu khak thamningbi. Nangbu cheksina senan janinge. Matam pumada nongdambagi thamoigi
Laikolda nadom nathanta satpi Takhelle ohening aire nangbu nungsiri nangna soibu nungsiri ani asina nungsiban thong yobo phawba punna chapminasiko imagi anaba se hek phabaga ai nanga luhongani inakta lengdana nangbu thamgani nungsibagi wakhalde khanbagi loiba naidi nungsi wakhalda khanda asum lakpada Takhelle khoigi thongkal mapadu yoksilakli mai thongdu da no fet tawduna mayum tamna changsalai mamang thongdu madi makhongna hek kansin gi haina tawbaga matamda Takhelle gi khonjal ama mahakna taraklami Takhelle na hairi haksang do khangsuk soksile awang khudun gi ini do mabu kauduna yengan bana fagani ima nacha ayam ta korukhi wafam asibu tabada nongdomana khali ima se anaba mo hinjalaba male ini do aina oina satuna kororki Takhelle na ima asibu sena zawrsan wakhalda asi khanduna Takhelle de karisu hairamdana mafam adudagi tholakduna awangnomda chelaklami punja kharagi matungni nongdama mahak mathanta amamba lambi aduda makharomda haitharai mahakna kauba chatluba misak adubo pharakkana lakbiraba mahakna haisabani maduda nupi aduna hayeng asida oina laklagi haiduna adama kyaraktre aduna mathanta lambi aduda lai halakpagi lambi dadi madam ado isiksi madam aduda nupa kharagi makhol mahakna taraklami lambida nupa kharana kanagumba ama yamna kanna chingba ado mahakna mayek sengphatana urami adala yisingse nupa kharadi male nupi ki sabanwan ba masu yauri akhoi ke se amamba mar asida nupi asibu chingni ba male kana gi chang sunu ne onthokna lamchat ludida nongdambana lauduna chingsile mahakna adumna lauduna chinsinba aduda ukha aduda leiramba nupasing adu chenkirami nongdambana ukha aduda ikhenglatta tariba nupi adubu kanano haina yengluba matamdadi mahake thamoigi Takhelle adu oiduna leirami nongdambana Takhelle bu konduna kapchirami nangbu hairamdana chatluba aigi ra loiradra karigi nangna amamba athengbada nadomna thanda chatpano Takhelle se hogalo nongdambana Takhelle gi masa adubu nomduna haudoi ngaki matungni Takhelle taibang wakhalda hanjilakli mamit ado koyot otuna akoi paduda kuyeng yengi mahake manakta leiriba nongdamba bu amuk yengi aduga hangi ta nongdamba nangdi mataw karamna se hana mu tahugol ko yumna hana jase Takhelle hawgali mafi marol adu makuna fatfat kan tho e nongdamba da hai aduga nangse kaudi habi ariko amamba sida nathanda chani hayun chatli badu kaigino haibunida wafam sida Takhelle na khangai hairi imada kanana duna lehobani aisi awangi ini dubu kaurage hana lakpani khabu kaurure ayenglani yumdoina halasilao Takhelle na makhot aduna mahaki makok aduda hek thenglami maduda I thoki bagi chanap laudun leramlibado mahakna khangle adubu wafam aduma nongdambada mahakna haidokte makoi ani mayum tamna halai mayum hek yobagani Takhelle na mang thaduna imungdi sangi nongdambana tungda changlai Takhelle na mamake manakta hana changsile maduda mahake mamana mamit ani cheset ushinduna leiribado urami mahakna uriba mamage saktam ado nahan khaiga manaramdi mathamoida chungnaba ama fawraklami ima nangbu tumlibrane nongdambana hai ima se tumliba male hawdulurano nang suba thajar ai ima sibu tumlibane haiba mako ado haidana mamage haksang ado nomdona hawdoi adabu machanupigi chiraba makeup adoda machagi thawai adabu kanbinaba kana leitrabada solabi mahaki thawai mirel aduna usin oina sindoki machanupigi thawai adabu mahakna kanki saki makeup aduda sikhibani Takhelle mahaki mama adu shiri haiba khangjari mamagi asiba haksang adabu konduna ona thoina kapchirami ima kari matawno sibo nasa ibu ngairamdana chatlabra ngasidi taibang asida nasa ai ithada karamna lehawga dawribadu nasa ibu kanada sinabiramage
Ima, se, pitpango. Nasa ay ko ba si Butabitra bro, Ima? Se, pitpango, Ima. Takhelle mama bu kauduna hikna kapli nong dambana Takhelle gi thaboi bu themjin biri. Aho balai bagi aroi balai bani. Sayau da nokpa aduga boloi da kapa hai base. Taibong miyoi bagi hauna sani. Takhelle siba naiba miyoi bagi khongjani. Tengtha khonjal aduga loinana ahing aduma haukirami. Mathangi numini saki gi aroi ba mathau mangam pangthoklami. Laibak thirabi Takhelle di mama kaina bagi maichakna angaubi amagum ona thoina kapchirami mahaki matau adubu ubada mapam adudu tiliba miyoi singsu mamitagi mapi takhidaba amata yaudi onthokpa masak ama oikri numit aduma haukri nongma asum lansenkri thabom amagi matungni nongdambana Takhelle bu yengduna hairi Takhelle hojidi imagi thoramsu tawba yaba singdo tawba loiri aduna aina hairiba wafamase nang yaro wafamase dana hak nthanta ai thamningdre nongdambana fatraba nupa makoibo masak khangi adubo makoiga manaruduna khatnaruba pamdi amaromda Takhelle na su yadi mahakna su haijai adamna tawbigano adamna hek tawbada ningoledi ithanta sijagani hairibasini aronba wari oiduna mapoksi magi oina asum lenkrasana lekai sara salaga aigi fasabam karisu leite Takhelle na wakal munna khanduna asamna komi thanong damba nangna ibo mapam asida ithanta leiba pamde haiba aisu khangi adubu yum asidagi khongthang dokduna ai khas chatningdi madu oiba yaroi yum asidana hakna thantane leiriba nadom leiba asigi mathang tanjabu loduna fatraba miyoi sing aduna nangbu khudum chenenaba amu honaraknabadi amadu kamdauba maduda mangjagadawri base ai ithantane nangna amu khanduna leiragano ngasi jakrasi aina mu puragi Takhelle nongdamage morom thupna hengingbadi mahaki punsido nungai yaifana hingani haiba thaji mahakna nongdam thirabi mahaki damak khongfam lengdana chingjaugumna leptuna lei haibaso khangi mahaki thamoi leikolda pugaina leisa tamlurage haina mahakna khali matamgi ingau ngauba khoimubu kijabana Takhelle kobi leirangna pamu mahaki leikolda kekulotuna mahaktagi oina leisa tamduna leirage ningli nongdamana Takhelle bu makudangdo pai aduga makong khongthang adu thangduna chetli Takhelle so wa mata haida dumine inari ikeng lakta satpi Takhelle ni wana punsi haurakhiba leirang mahakni leirang laikhom sombinaba kana leiraroidra haina wajakhiba mahake thamoido ngasidi momonok chari thamoida nokpa momon minok aduna mahaktabu nungsi hairini apam nungsi lambi aduda khudka paloinana pamu mahaki sangai tamna chamina khirami matang asida wari ase loijari wari se pathok choba batan soi khiba yauraba sumayam nangak piyo haijari